Air pollution is an ever-increasing problem. We are currently at the point where air pollution is actually the fifth most important risk factor when it comes to non-communicable diseases. Non-communicable diseases, we all know, are very much affected by poor diets, by smoking, by drinking alcohol, by lack of physical activity. But we often forget that air pollution is the fifth cause or contributing factor to non-communicable diseases. So it is an ever more important issue, and we really need to address the issue of air pollution if we want to do something about NCDs, non-communicable diseases. ตอนนี้ก็คือถ้ามันมีหมอกควันในส่วนของไทยสบาลเองทำอย่างได้บ่เยอะนะเจ้าเนาะตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยเนาะก็มีการพ่นน้ำพ่นละอองรณรงค์ในส่วนของประชาชนคือการเฝ้าระวังแล้วก็พยายามแจ้งเตือนในส่วนของค่า PM พยายามแจ้งเตือนในเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยเจ้าซึ่งจริงๆแล้วปัญหาตีข้ามแดนมาเนี่ยมันเกิดการควบคุมของท้องถิ่นเองพอถึงเวลาลมมันมาจังเพเจ้าคือค่าอากาศมันสามารถขึ้นไปถึง400กว่านะเจ้าทีนี้พอทางกรมประเมินสุขภาพเปิ่นแจ้งมาคือเข้าร่วมโดยเปิ่นคือไประดมความคิดเห็นในการจัดทำแผนที่เชียงใหม่มีข้อเสนอว่าอยากได้แดชบอร์ดในส่วนของพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ไปขอเผื่อคือเพื่อนบ้านตัวเองนะเจ้าเนาะก็คือตอนนี้ที่แน่ๆคือได้แดชบอร์ดมาเครื่องหนึ่งสำหรับพื้นที่เองเจ้าของนโยบายของจังหวัดนโยบายของกระทรวงเนี่ยก็คือมีวันงดเผามีอย่างชัดเจนบังคับใจกฎหมายได้เนาะเจ้าได้เฉพาะฝั่งเราเนาะได้เฉพาะฝั่งเราแต่หมอกควันของบ้านเฮายังเจ้าของเนี่ยยังมีหมอกควันข้ามแดนข้ามจังหวัดข้ามอำเภอยังมีอยู่แล้วก็เป็นพื้นที่ปิดอยู่เนาะเฮาก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นโรคและภัยสุขภาพอยู่เจ้าจุดประสงค์นะเจ้าของมู่สู้กุลที่กรมอนามัยเปิดเอาขึ้นมาเนี่ยเจ้าเปิ่นจะบอกว่าให้เป็นเซฟโซนนะเจ้าเนาะให้กับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ที่มีเกี่ยวกับโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะเจ้าเนาะเดิมมาแรกๆก็คือผู้บริหารที่มองเห็นก็คือผู้ป่วยติดเตียงเจาะคอนะเจ้าเนาะผู้ป่วยติดเตียงด้วยระบบอื่นๆแล้วก็ผู้ป่วยสูงอายุติดบ้านที่มีเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจเจ้า COPD แอสมาส่วนมากก็จะเป็นภาครัฐเนี่ยซัพพอร์ตคือมีรายชื่อผู้ป่วยติดเตียงรวมกับอันเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ยนะเจ้าควรจะได้อย่าเจ้าก็จะหามาคือIf we want to address air pollution, it's quite a big issue because it's not just a health issue. It goes much broader. We have air pollution because of forest fires. We have air pollution because of people burning the crops. We have air pollution because of industry, because of the cars we all use, and so on. So the causes are not something that people in hospitals can do something about. They can treat the patients, but then it's actually already too late. So we need to look into how can we decrease the pollution of the air that we're breathing? How can we make the air again healthy? And clearly, the thing to do there is to work with communities. The Department of Health or the Ministry of Public Health has already a program on empowering communities to reduce air pollution impact, and that's a great initiative. And why is it a great initiative? It is important to involve the communities because they have basically what they can do is they can help with thinking through around what is happening. What is happening in our community around air pollution? What are the sources of air pollution in our community and how can we as a community address this?ตำบลก็มันเป็นเองกระทะนะคะเนาะมันจะมาจากพื้นที่ข้างเคียงนะคะส่วนมากแต่ก่อนนี่มันในชุมชนแล้วพอมีกิจกรรมเยอะๆขึ้นในชุมชนกับลดการเผานะคะเนาะและพอดีมันก็จะมาจากพื้นที่ข้างเคียงจากจังหวัดเชียงใหม่พ่องจากตากพ่องเนี่ยค่ะช่วงเกิดไฟป่าหมอกควันนะครับกิจกรรมก็จะมีกิจการทำแนวกันไฟมีกิจกรรมเฝ้าระวังไฟป่าหมอกควันเขาจะมีการแจ้งเตือนจากเทศบาลครับมี
เครื่องวัดค่า PM 2.5 แล้วก็จะมีการเตือนด้วยธงสัญลักษณ์และมีการแจ้งไปในรายกลุ่มรายเทศบาลตัวว่าวันนี้ค่า PM เป็นอันตรายต่อสุขภาพก็จะมีการแชร์และก็บอกต่อกันในกลุ่มแล้วก็มีประกาศเสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้านกำนันครับและอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดวัดค่าก็มีที่โรงเรียนบ้านกอจัดสรรครับ หลังที่ว่าไปสอบถามมาก็ทุกคนก็ว่าดีขึ้นนะคะใช้แล้วดีคือบอกค่อยได้ไปโรงพยาบาลบ่อยนะคะอย่างโรคหอบหืดปกติจะต้องไปพ่นยาที่โรงพยาบาลบ่อยค่ะหลังได้ใช้มุ้งก็จะลดน้อยลงค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายของการเดินทางหรือว่าญาติที่ไปเฝ้าที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะในเรื่องของการขยายผลนะคะปีนี้ที่เราสนับสนุนให้ถือว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบหรือชุมชนต้นแบบที่นำไปใช้งานนะคะหลังจากนี้ก็จะมีการลงไปติดตามการใช้งานค่ะว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะรวมถึงปัญหาอุปสรรคในการพัฒนาการดำเนินงานต่อแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องของศูนย์ยืมคืนตัวของมุ้งสู้ฝุ่นนะคะที่จะให้พื้นที่นะคะขับเคลื่อนเองต่อไปได้ในปีถัดไปค่ะโดยเป็นการขับเคลื่อนด้วยความเข้มแข็งของพื้นที่เองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดซื้อหรือการของงบประมาณในการดำเนินงานในตำบลอื่นในปีถัดไปค่ะ Right? Some of these things the community themselves can do. For example, a community can say, we'll stop burning garbage, for example. That's something that any community can do. We can promote riding bicycles or more walking. Let's walk more rather than every time taking a motorbike or a car. These are things that can live in a community and communities can work on this. But at the same time, communities can also be very vocal towards policymakers around, please do something for us because we are suffering. We are suffering because of the wildfires nearby. Can the politicians do something about that these wildfires decrease? Just an example. So the communities can have political influence through their elected members in parliament, through their local politicians and so on. So communities can speak up and they can have a very powerful voice. They can find local solutions, as I already mentioned. They can table what the problems are. And they should be a partner, an interlocutor when it comes to air pollution because they know what the real problem is. And then, of course, going further down the road, we need to work with communities as well to inform them. Sometimes people don't really realize everything they're doing, how it contributes to air pollution. I gave an example already around burning garbage, which sometimes is happening. If people don't know how bad that is for the environment, for the air they breathe, they will just continue to do it without realizing actually the impact. So in order to address that, we as public health people, we need to work with the community so that they also better understand what it means to live in a healthier environment and how air pollution can be prevented.